video kita kali ini, kita akan mengunjungi salah satu tempat wisata yang sangat menarik di Kota Payakumbuh, yaitu wisata Kapalo Banda terletak di Kenegarian Taram, Kota Payakumbuh. Pemandangan di sini sangat indah loh. Tempat ini masih sangat alami. Nah, ini lokasi parkirnya yang luas. Masih sepi karena ini masih pagi. Sengaja guys pergi pagi-pagi biar lebih asik. Kalau sore hari tempat ini sangat ramai sekali. Kapalo Banda Taram ini merupakan lokasi wisata favorit keluarga saya, dikarenakan tempat lokasinya yang masih sangat alami dan ini terdapat dua sungai yang mengalir yang airnya itu masih sangat jernih dan alami. Yakin deh pasti betah kalau kesini. Di sini kita juga bisa menikmati salah satu transportasi tradisional, yaitu rakit yang terbuat dari bambu. Untuk menaiki rakit ini kita dikenakan biaya 20.000 per rakit. Satu rakit maksimal untuk 4 orang. Jangan khawatir untuk berbelanja di kawasan Kapalo Banda Taram ini guys, karena semua yang dijual di sini harganya murah-murah. Nah, di bagian ini airnya masih dangkal ya guys. Ini diperuntukkan bagi anak-anak yang masih sangat kecil. Di sini terdapat berbagai macam spot foto untuk teman-teman yang sangat suka berfoto. Ini adalah spot yang paling keluarga saya sukai, karena di sini airnya sedikit dalam, namun masih ramah untuk anak-anak. Nah, lihat guys, airnya sangat jernih, sebening kaca, dasarnya pun bisa dilihat, dan masih sangat alami. Karena airnya sangat bersih dan jernih, teman-teman dapat menikmati atau melihat ikan-ikan kecil yang berkeliaran.
ini sangat direkomendasikan sekali untuk teman-teman yang sangat menyukai wisata alam. Sampai jumpa di video selanjutnya.